Mae'r byd wedi newid yn aruthrol dros y 20 diwethaf ers i ni ddod yn gwmni nid yr elw. Ond un peth sydd ddim wedi newid yn Dŵr Cymru yw ein ymroddiad i ddarparu'r gwasanaeth gorau posibl ar gyfer ein cwsmeriaid ac amddiffyn ein amgylchedd prydferth. Ac rydyn ni'n gwneud hyn wrth gadw biliau'n fforddiadwy ar gyfer ein 2 miliwn o gwsmeriaid hefyd. Am nad oes gennym gyfranddeiliaid i'w talu, gallwn ddefnyddio ein helw a'i fuddsoddi yn y pethau sy'n bwysig i'n cwsmeriaid. Pethau fel disodli miloedd ar filoedd o gilometrau o bibellau dŵr a charffosiaeth. Adeiladu'r gweithfeydd trin dŵr a charffosiaeth mwyaf modern. Arwain y diwydiant wrth gadw biliau'n isel a chynorthwyo cwsmeriaid sy'n ei chael i'n anodd talu i biliau. Rydyn ni'n gwybod pa mor bwysig yw'r amgylchedd i ni gyd, ac yn gweithio bob dydd i sicrhau ein bod ni'n ei drosglwyddo i genedlaethau'r dyfodol mewn cyflwr gwell. Rydyn ni'n defnyddio safleoedd ein hunain i greu ynni gwyrdd mwyn helpu i leihau'n hôl troed carbon, ac mae'r buddsoddiad yma'n golygu ein bod ni'n cynhyrchu 25% o'r trydan ac 100% o'r nwy gwyrdd naturiol sydd ei hangen arnom. Bod llawer gennym i'w ddathlu, rydyn ni am wneud rhagor, felly rydyn ni eisoes yn cynllunio at y dyfodol. Mae'n cynlluniau'n cynnwys cadw ffocws ar leihau ein halluriannau carbon gyda'r nod o fod yn hunan gynhaliol. Parhau leihau'r biliau cyfartalog o 5% dros y 5 mlynedd nesaf. Datblygu gwasanaeth mwy personol ar gyfer ein cwsmeriaid sydd dan amgylchiadau bregus. A chynyddu nifer o cwsmeriaid sydd wedi cyfrestru i dderbyn gwasanaethau blaenoriaeth. Rydyn ni'n falch ein bod ni wedi bod yn gwneud pethau mewn ffordd wahanol dros yr 20 mlynedd diwethaf, gan roi anghenion ein cwsmeriaid ac anghenion ein amgylchedd yn gyntaf.